Dördüncü ünite doğal sayılarla çarpma işlemi. Mesela 2 çarpı 6 12. Doğal sayılarla bölme işlemi 12'yi 3'e böldük. Sonuç 4 gibi. Çarpma işlemi. Ne diyor? Toplama ve çarpma arasındaki ilişkiyi öğrenelim. Öğrenelim bakalım. Aşağıdaki soruları görsele göre cevaplayınız demiş. Uğur böceklerinin her birinde kaçar tane benek vardır? Bakalım her birinde 4 tane benek var. 4, 8, 12, 16. Toplam 16 tane benek var 4 böcekte. 4 uğur böceğinde toplam kaç benek var? 16 tane benek var toplam. Şimdi etkinlik yapacaksınız. 3 tane bardağın diye her birine 4'er tane kalem koyunuz diyor. Bardakların içindeki kalemlerin toplamını toplama işlemiyle ve ritmik sayma yaparak bulunuz diyor. Nedir? 3 tane bardak var. Her birine 4'er tane. O zaman 4, 8, 12 toplam 12 tane ne olacak? Kalem olacak. Bardak sayıları işlerindeki kalem sayılarını değiştirerek etkinliği devam ettiniz diyor. Yani bardağa 5 kalem koyarsanız 3 bardakta 5, 10, 15. 4 bardak alsanız 5, 10, 15, 20. Bunun gibi etkinliği devam ettirin diyor size. Aşağıdaki örneği inceleyelim. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grupta ne var? 2 kedi. 2 kedi de burada, 2 kedi de burada. 3 grupta toplam 6 kedi var. Her grupta ikişer kedi var. Toplam 2 artı 2 artı 2'den toplam 6 yapıyor. Toplamanın diğer şekli çarpmadır. Nedir? Her bir grupta 2 tane var. 3 tane grup var. 3 çarpı 2'den toplam 6 yapıyor. Yani çarpma işlemini tekrarlı toplamadır. Terimleri aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılması çarpma ile oluyor. Aşağıdaki fincanlar 3'er 4 gruba ayrılmıştır. Toplam kaç fincan olduğunu bulalım. Her bir grupta kaç tane var? 3 tane. 3, 6, 9, 12 tane fincan var. Biz bunu toplamayla yaptık 12. Bir de çarpmayla yapalım. 4 grup var. 4 çarpı 3'ten 12 tane ne çıkıyor? Fincan ortaya çıkıyor. Aşağıdaki tabakların her birinde 5 armut vardır. 5 tabakta toplam kaç armut vardır? 5, 10, 15, 20, 25 tane armut var. Şimdi bunu çarpımını yapalım. Kaç grup var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 grup var. 5 çarpı her grupta 5 tane var. 5 çarpı 5'ten 25 tane armut ediyor. Şimdi sorular yapalım. Kaç tane şey varmış? Çiçek. 2 tane nedir? Her bir vazoda 4 tane var. 4 de burada var. 4 artı 4'ten 8 tane. 2 grup var. 2 tane dörtlü grup. 2 çarpı 4'ten 8 tane ne yapıyor? Çiçek yapıyor. Şimdi bakalım. Kaç çiçek var? 2 tane. O zaman kaç tane grup var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Yani ne diyorsunuz? 2 artı 2 artı 4, 2 artı 6, 2 artı 8, 2 artı 10. Yani sonuç ne yapıyormuş? 10 tane çiçek varmış burada. Peki biz bunu çarpmaya yapalım. Kaç grup var? 1, 2, 3, 4, 5 grup. Evet. Nedir? 5 tane 5 tane grup var. 5 tane 2 ya da 5 kere 2 fark etmez. 5 kere 2 nedir? 5 çarpı 2'den 10 tane çiçek çıkacak. Burada bir tane var vazo. Bir vazoda 4 tane var. Sadece 4 tane var. Yani bir tane 4 ya da bir kere 4. Yani bir çarpı 4'ten 4 çıkıyor. Burada 3 tane vazo var. O zaman her vazoda 3 tane var. 3. Burada da 3 tane var. 6. Burada da 3 tane var. 9. Toplam 9 tane. Şimdi bunu çarpmayla yapalım. 3 tane 3 tane üçlü grup ya da 3 kere 3 ya da 3 çarpı 3 ne yapıyor? 9 tane çiçek var. Aşağıdaki toplama işlemlerinin önündeki ekibi çarpma işlemi şeklinde yazınız demiş. 4 artı 4 artı 4 artı 4 nedir? 4 tane 4'lü grup 4 çarpı 4'ten 16 yapıyor. Ne yapıyor bunun sonucu? 16. Kaç tane grup var? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikişerli grup var. 5 kere 2 de 10 yapıyor.
nedir? 9 tane kaçarlı grup var. Yani 3 tane kaç grup var? 3 tane 9'arlı grup var. O da 27 yapıyor. Kaç grup var? 2 tane 5'erli grup var. 2 kere 5 10 yapıyor. Çarpma işlemini öğrenelim. Aşağıdaki soruları görsele göre cevaplayın yazılmış. Çocuklar kaçar kişilik gruplara ayrılmıştır? Sayalım. İkişer kişilik gruplara ayrılmış. Grup 1, grup 2, grup 3, grup 4, grup 5. İkişerli gruplara ayrılmıştır. Çocuklar kaç grup oluşturmuştur? 5 tane grup oluşturmuştur. Toplam kaç çocuk vardır? Toplam kaç çocuk var? Ne yapacağız? Toplayacağız. 2 artı 2, 2 artı 2, 2 artı 2 artı 2'den ne yapıyor? 10. Bunu kısaca nasıl yapıyoruz? 5 tane grup var. Her grupta da 2 tane çocuk var. 5 kere 2'den yine toplamını kısa yoldan çarpmaya dönmüş hali nedir bu? Dolayısıyla 10 yapıyor. Etkinlik diyor. Büyük boy bir kartona yüzlük tablo yapıp tahtaya yapıştırınız. Her biriniz küçük kartonları tekrarlı toplama işlemi yazınız demiş. Elinizdeki işlemin sonucunu yüzlük tabloda bulunuz sırasıyla demiş. Tahtaya kalkıp yapıştırınız. 4 artı 4 artı 4 nedir? 12. Siz de artık şey yazın mesela 6 ya da 8. 8 artı 8 artı 8 artı 8 artı 8. Ne yapar? Beşli grup. Yani bu da 40 yapacak. Ya da kısa yoldan yapmak isterseniz bunu ne yapıyorsunuz? Kaç grup var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 grup var. 5 çarpı 8'den yine 40 yapıyor. Bunun gibi. Bir çiftlikteki 5 tavşanın her birinde 3 tane havuç varmış. Bakın 3'er tane havuç var. Toplam havuç sayısını çarpma işlemiyle bulalım. Kaç grup var? 5. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 tane 3. 5 kere 3. Ne yapar? 15. 5 grup. 5 çarpı nedir? Grup sayısı 5 çarpı her grupta 3 havuç var. 5 kere 3'ten 15. Çarpanlar 5 çarpı 3. Havuç sayısı 15. Çarpımın sonucu oluyor. Çarpma işleminde çarpılan sayılara çarpan sonucu ise çarpım deniyor. Ya da çarpmanın sonucu. Çarpma işlemini ne ile gösteriyoruz? Bu işaretle gösteriyoruz. X işaretiyle gösteriyoruz. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Toplam yumurta sayısını bulalım diyor. Kaç grup var? 1, 2, 3, 4. 4 tane. Her grupta 3 tane yumurta var. 4 tane 3, 12 eder. Ya da 4 kere 3, 12. 4 çarpı 3, 12. Nedir bu? Grup sayısı oluyor. Bu da gruptaki yumurta sayısı oluyor. Birincisi grup sayısı, ikincisi gruptaki yumurta sayısı. Aşağıdaki örneği inceleyelim diyor. Kaç grup var? 1, 2, 3. 3 tane, her grupta bir tane var. 3 tane 1, 3 eder. Ya da 3 kere 1, 3. 3 çarpı 1, 3 eder. Bir sayının 1 ile çarpımı sayının kendisi de eşittir. Yani 1 ile çarpmamız sonucu değiştirmiyor. Aşağıdaki tabaklarda toplam kaç tane elma olduğunu bulalım. 0 tane, 0, 0, 0 topladık. 0 yine. 4 tane 0, 4, pardon kaç tane grup var? Evet. 1, 2, 3, 4, 4 tane 0, 0 eder. Ya da 4 kere 0, 0. Ya da 4 çarpı 0, 0 hepsi aynı. Bir sayının 0 ile çarpımı her zaman 0 eşittir. Aşağıdaki çarpma işlemlerini ve çarpma işlemlerinin sonuçlarını inceleyelim. Şimdi kaç balık var? 5, 10, 15. Toplam 15 balık var burada. 3 grup var. Kaç grup? 1, 2, 3 grup var. 3 çarpı 5'ten 15. Kaç grup var? 1, 2, 3, 4, 5. Her grupta 3 tane. 5 çarpı 3'ten 15 tane balık çıkıyor. Ya da toplamayla 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3'ten 15. Çarpma işleminde çarpanların yeri değiştiğinde çarpma işlemi sonucu değişmiyor. Mesela 5 çarpı 3 15, 3 çarpı 5 de 15. Aşağıdaki yüzlük tablolardan yararlanarak kendi çarpım tablomuzu oluşturalım diyor. Yüzlük tabloda birler çarpım tablomuz oluşturalım birler. Şimdi birlerle çarpıyorum. 1 kere 0, 0, 1 kere 1, 1, 1 kere 2, 2, 1 kere 3, 3, 1 kere 4, 4, 1 kere 5, 5, 1 kere 6, 6, 1 kere 7, 7,
1 kere 8 8, 1 kere 9 9, 1 kere 10 10. Ya da buradan yazarsak 1 kere 0 0 0, 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 3 3, 1 kere 4 4, 1 kere 5 5, 1 kere 6 6 yapıyor. Dolayısıyla 1 kere 7 7, 1 kere 8 8, 1 çarpı 9 9, 1 çarpı 10 10 yapıyor. Yani neymiş bu? 1 ile çarpım tablosu oluşturulmuş. Evet, buna tablo olarak yazalım. İşlem tablosunda 1 kere 1 1, 2 kere 1 2, 3 kere 1 3, 4 kere 1 4, 5 kere 1 5, 6 kere 1 6, 7 kere 1 7, 8 kere 1 8, 9 kere 1 9, 10 kere 1 10. Nedir bu? Birlerden bir tane alacak. Birden iki tane alacak. 1 artı 1'den 2. Birden 3 tane alacak. 1 artı 1 artı 1. Evet, bu şekilde devam ediyor. Yüzlük tabloda ikiler çarpım tablosunu oluşturalım. 2 ile çarpacağız. Mesela 2 ile 0'ı çarptınız 0. 2 ile 1'i çarptınız 2. 2 ile 2 4. 2 kere 3 6. 2 kere 4 8. 2 kere 5 10. 2 kere 6 12. 2 kere 7 14. 2 kere 8 16. 2 kere 9 18. 2 kere 10 20. Buradan da yapalım. Nedir? 2 kere 0 0. 2 kere 1 2. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 2 kere 4 8. 2 kere 5 10. 2 kere 6 12, 2 kere 7 14, 2 kere 8 16, 2 kere 9 18, 2 kere 10 20. Nedir bu? Çarpma. Çarpma işlemi, ikilerle çarpma işlemi. Peki bunu işlem tablosuna gösterelim. Nedir? Neydi mesela? 1 kere 2. Nerede o? 1 kere 2, 2 kere 2, 3 kere 2, 4 kere 2. Şimdi 1 kere 2 2, 2 kere 2 4, 3 kere 2 6. 1 kere 2 nedir? 2. Yani bir tane 2. 2 kere 2, 2 tane 2'nin toplamı 4. 3 kere 2, 3 tane 2'nin toplamı 6. 4 tane 2'nin toplamı 8. 5 tane 2'nin toplamı 10. 6 tane 2'nin toplamı 12. 7 tane 2'nin toplamı 14. 8 tane 2'nin toplamı 16. 9 tane 2'nin toplamı 18. 10 tane 2'nin toplamı 20 yapıyor. Şimdi 3'ler çarpım tablosunu oluşturalım. 3 kere 0 0, 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30. Diğer taraftan oluşturalım. 3 kere 0 0, 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 3 kere 6 18, 3 kere 7 21, 3 kere 8 24, 3 kere 9 27, 3 kere 10 30. İşlem tablosuna bakalım. 1 kere 3, bir tane 3, 3 yani 3. 2 tane 3, 6. 2, 3 artı 3. 3 tane 3, 9 yani 3 tane 3'ün toplamı 9, 3, 3, 3. 4 tane 3, 4 kere 3, 12. 4 tane 3, 3, 3, 3, 3'ün toplamı 12. Yani 5 tane 3, 6 tane 3, 7 tane 3'ün toplamı 21, 8 tane 3'ün toplamı 24, 9 tane 3'ün toplamı 27, 9 tane 3 var. 10 tane 3'ün toplamı 30 yapıyor. Yüzlük tabloda dörtler çarpım tablosunu oluşturalım. Şimdi nedir? 4 kere 0 0, 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 4 kere 6 24, 4 kere 7 28, 4 kere 8 32, 4 kere 9 36, 4 kere 10 40 yapıyor. Sonra yani 0 kere 4 0, 1 kere 4 4, 2 kere 4 8, 3 kere 4 12, 4 kere 4 16, 5 kere 4 20, 6 kere 4 24, 7 kere 4 28, 8 kere 4 32, 9 kere 4 36, 10 kere 4 40. İşlem tablosunda görelim. 4 ile çarpmayı.
1 kere 4 4. Bir tane 4. 2 kere 4 8. Yani 2 tane 4. 4 artı 4 8. 3 kere 4 12. Nedir? 3 tane 4. 4 kere 4 16. 4 tane 4 toplamı. 5 kere 4 20. 5 tane 4'ün toplamı 20 yapıyor. 6 kere 4 24. 6 tane 4'ün toplamı 24. 7 kere 4 28. 7 tane 4'ün toplamı 28 yapıyor. 8 kere 4 38. 8 tane 4'ün toplamı 32 yapıyor. 9 kere 4 36. 9 tane 4'ün toplamı 36 yapıyor. 10 kere 4 40. 10 tane 4 toplarsak 40 yapıyor. Bu çarpması nedir? Toplamanın çarpmaya dönmüş hali. Çarpmanın da toplamaya dönmüş hali. Yüzlük tabloda beşler çarpım tablosunu oluşturalım. Bakalım. 5 kere 0 0, 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 5 kere 4 20, 5 kere 5 25, 5 kere 6 30, 5 kere 7 35, 5 kere 8 40, 5 kere 9 45, 5 kere 10 50. Şimdi 0 kere 5 0, 1 kere 5 5, 2 kere 5 10, 3 kere 5 15, 4 kere 5 20, 5 kere 5 25, 6 kere 5 30, 7 kere 5 35, 8 kere 5 40, 9 kere 5 45, 10 kere 5 50. İşlem tablosuna görelim. 1 kere 5 5. Bir tane 5 yani 5. 2 kere 5 10. 2 tane 5 toplamı. 3 kere 5 15. 3 tane 5. 5 artı 5 artı 5. 4 kere 5 20. 4 tane 5'in toplamı 20 yapıyor. 5 kere 5 25. 5 tane 5'in toplamı 5 5 5 5'in toplamı 25 yapıyor. 6 kere 5 30. 6 tane 5 var. 7 kere 5 35. 7 tane 5'in toplamı 8 kere 5 40. Çarpması bu. Toplaması 8 tane 5'in toplamı 40 yapıyor. 9 kere 5 45 çarpması. Toplaması 9 tane 5 45 yapıyor. 10 kere 5 50. 10 tane 5'in toplamı 50 yapıyor. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapalım. 1 çarpı 5 5, 1 çarpı 8 8, 2 çarpı 6 12, 2 çarpı 10 20, 3 çarpı 6 18, 4 çarpı 3 12, 4 çarpı 6 24, 5 çarpı 7 35, 3 çarpı 9 27, 5 çarpı 2 10 yapıyor. Çalışalım. Aşağıdaki ayıcıkların her birinde 4 balon vardır. 3 ayıcıkta toplam kaç balon olduğunu çarpma işlemini yaparak bulalım. Kaç grup var? 1, 2, 3 grup var. 3 grup. 3. Her grupta kaç tane var? 4 tane var. 4, 4, 4. 3 çarpı 4'ten 12 tane balon var. Bir ağaçta 5 elma var. 4 ağaçta toplam kaç elma olduğunu çarpmayla bulalım. Grup sayısı 1, 2, 3, 4. 4 grup var. Her bir ağaçta 5 elma var. 4 kere 5, 20 tane toplam elma varmış. Bir çekte 3 kelebek vardır. 4 çekte toplam kaç kelebek var? Grup sayısı 1, 2, 3, 4 grup. Her birinde 3 kelebek var. 4 çarpı 3'ten 12. Bir yuvada 2 kuş varmış. 6 yuva varmış. Toplam grup sayısı 6. 3, 6 tane grup. Her birinde 2 tane kuş var. 6 kere 2'den 12. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. Örnekteki gibi çarpanların yerini değiştirerek tekrar yapınız demiş. 3 çarpı 4 12, 4 çarpı 3 12, 5 çarpı 2 10. Yani 2 çarpı 5 yer değiştirdik yine 10. 8 çarpı 3 24. 3 çarpı 8 yine 24 yapıyor. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. Örnekteki gibi çarpma işlemiyle gösteriniz demiş. Nedir? 5 artı 5 10. Kaç tane 5 var? 2 tane. 2 çarpı 5 10. 0 artı 0 artı 0. Kaç tane grup var? 3. 3 çarpı 0'dan 0. 2, 4, 6. Kaç grup var? 3 grup. 3 çarpı 2'den 6. 2, 4, 6, 8 yaptık. Kaç grup var? 4 grup. Her grupta 2 tane var. O zaman 4 kere 2, 8 yaptı. 7 artı 7, 14. Kaç grup var? 2 tane grup var. Her grupta 7 tane var. 2 kere 7, 14. 6, 12, 18. Kaç grup var? 3 grup var. Her grupta 6 tane var. 6 kere 3, 18. 4, 8, 12, 16 toplam kaç grup var? 1, 2, 3, 4. Her grupta 4 tane eşittir 16 yaptı. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin örnekteki gibi yapınız zaman 2 kere 4 8, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16. Nedir? 1 kere 2 2, 2 9 kere 2 18, 3 kere 2 6, 5 kere 2 10, 7 kere 2 14, 6 kere 2 12, 10 kere 2 20, 1 kere 3 3, 6 kere 3 18, 9 kere 3 27,
10 kere 3 30, 2 kere 3 6, 5 kere 3 15, 3 kere 3 9, 4 kere 3 12, 7 kere 3 21, 8 kere 3 24, 2 kere 4 8, 7 kere 4 28, 5 kere 4 20, 4 kere 4 16, 9 kere 4 36, 10 kere 4 40, 8 kere 4 32, 3 kere 4 12, 1 kere 4 4, 6 kere 4 24, 7 kere 5 35, 3 kere 5 15, 5 kere 5 25, 10 kere 5 50, 9 kere 5 45, 1 kere 5 5, 2 kere 5 10, 8 kere 5 40, 6 kere 5 30, 4 kere 5 20. Aşağıdaki tabloda çarpma işlemleri yapılmıştır. Boş bırakılan yerler tamamlayınız demiş. 1 kere 1 1, 1 kere 2 2, 1 kere 3 1 3, 1 kere 4 4, 1 kere 5 5, 2 kere 1 2, 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10, 3 ile çarpın. 3 kere 1 3, 3 kere 2 6, 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15, 4 ile çarpalım. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8, 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20, 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 5 kere 3 15, 5 kere 4 20, 5 kere 5 25, 6 kere 1 6, 6 kere 2 12, 6 kere 3 18, 6 kere 4 24, 6 kere 5 30. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 8 kere 1 8, 8 kere 2 16, 8 kere 3 24, 8 kere 4 32, 8 kere 5 40, 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27, 9 kere 4 36, 9 kere 5 45 yapıyor. Aşağıdaki boş bırakan yerlere uygun ifadeleri doldurunuz demiş. 1 çarpı toplamı sıfıra çarpım demiş. Bir sayının nokta nokta ile çarpımı sayının kendisine eşittir. Bir sayının 1 ile çarpımı kendisine eşittir. Tam bu gittim. Çarpma işleminin işareti nedir? Çarpı olarak gösterilir. Çarpı bu şekilde gösterilir. Bir sayının 0 ile çarpımı daima nedir? 0 eşittir. Çarpma işleminde çarpımla yer değiştiğinde sonuç değişmez. Sonuç ya da çarpım. Sonuç burada çarpım var, çarpım olacak. Çarpım değişmez. Çarpma işlemi terimleri aynı olan nokta nokta işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Yani neymiş? Terimler aynı olan toplama işleminin yapılmasıdır. Yukarıdaki kuzuların ayak sayılarının toplamını aşağıdaki kareli alanlar toplama ve çarpma işlemleri yazarak bulalım. Kaç kuzu var? 4 toplayarak 4 daha 8, 4, 4, 4 ayak, 4 ayak, 4 ayak. 8, 12, 16, 20. Toplam 20 tane var. Toplama yoluyla bak, çarpma yoluyla kaç grup var? 1, 2, 3, 4, 5, 5 kuzu var. Her kuzuda 4 ayak var. 5 kere 4'ten 20 yapar yine. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapıp doğru sonuçlarla eşleştiriniz demiş. 6 kere 2, 12. 4 kere 9, 36. 3 kere 7, 21. 5 kere 6, 30. 1 kere 10, 10. 4 kere 0, 0. 2 kere 10, 20. 3 kere 8, 24. 5 kere 10, 50. Evet, bunları eşleştirin. 12 nerede? Evet, 12 ile eşleştirin. 36 ile eşleştirin. 36 nerede? Burada. 21 ile eşleştir. 30 ile eşleştir. 10 ile eşleştir. 0 ile eşleştir. 20 ile eşleştir. 24 ile eşleştir. 50 ile eşleştir. 50 nerede? Burada. Çarpma işlemi gerektiren problem çözelim demiş. Aşağıdaki soruları görsele göre cevaplayınız demiş. Kaç tane horoz vardır? Sayalım kaç horoz varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane horoz var. Horozların ayak sayılarını hangi işlemlerle bulabiliriz? Toplama işlemiyle.
Nasıl bulabiliriz? Hepsinde kaçar tane ayak var? İkişer tane ayak var. O zaman toplayalım. Yani ayak sayılarını nasıl bulacağız? Toplayarak bulacağız. O zaman ayak sayılarını bulalım. 2 artı 2 artı 2 artı 2 kaç taneydi? 2, 4, 6, 8. 2, 2, 4, 6 kaç yaptı? 2, 2, 4, 6. 2, 2 tamam. Toplam 8 tane yaptı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane ayak varmış. Bunu kısa yoldan yapalım. Çarpma yoluyla 8 tane odası var. 8 grup, her birinde ikişer ayak var. Toplam 16 ayak yapıyor. Etkinlik sınıfınızda onu geçmeyecek şekilde gruplar oluşturunuz diyor. Grup olarak sıranın üzerine birbirine karışmayacak şekilde ikişer kalem koyunuz demiş. Çarpma işlemi yaparak toplam kalem sayısını bulunuz. Aynı şekilde 3'er, 4'er, 5'er kalem koyarak çarpma işlemiyle devam ediniz demiş. Şimdi nedir? Mesela 5 grup. Mesela ne diyeceksiniz? 5 grup var. 5 grup. Her grupta kaç kalem var? Her kişide, herkeste 5 grupta hepsinde 6'şer 6 kalem var ise her kişide toplam 5 çarpı 6'dan ne yapacak? 30 tane kalem olacak. Mesela 8 grup var ise gruptaki herkeste de ne kalem olsun? 9 kalem olsun. Kaç kalem? 9 kalem olsun her birinde. O zaman 8 çarpı 9'dan 72 kalem olacak bunun gibi. Okulumuzun kütüphanesinde 5 tane masa vardır. Her masanın etrafında 4 sandalye olduğuna göre kütüphanede toplam kaç tane sandalye vardır? 5 tane 4, 5 kere 4, 5 çarpı 4'ten 20 sandalye. Yani toplam 20 olacak. Kontrol yaparsak da yine 5 tane 4'ün toplamı ne yapıyor? 20. Ardışık sayarsak nedir? 5 grup 4, 8, 12, 16, 20 toplam 20 kalem çıkıyor. Aşağıdaki problem çözümleri kareli alanları yapınız demiş. 4 katlı bir apartmanın her katında 2 pencere varmış. Apartmanda toplam kaç pencere var? 4 kat. 2 artı 2 artı 2 artı 2 8 tane. Kaç grup var? 1, 2, 3, 4 grup. 4 çarpı 2'den yine 8 tane pencere çıkıyor. Bir ahtapot'ta 8 kol varmış. O zaman 3 ahtapot'ta kaç kol var? 8, 8, 8, 24 yapıyor. Ya da 3 grup var. 3 çarpı 8'den yine 24 yapıyor. Bir kutuda 5 tane boya kalemi varmış. 6 kutuda kaç tane var? O zaman 6 kutuda 5, 10, 15, 20, 25, 30 tane boya kalemi var. Grup sayımız 6. 6 çarpı her grupta 5. 6 kere 5'ten 30 tane kalem çıkıyor. Bir vazoda 3 pantolon var. 9 vazoda kaç papatya vardır? Papatya varmış. 9 vazo. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Toplam 27 tane var. 9 grup var. Her grupta da 3 tane var. 9 çarpı 3'ten yine 27 tane çıkıyor. Ahmet tanesi 3 liradan 5 tane renkli karton alıyor. Toplam kaç lira vermiş? 3, 3 daha 6, 3 daha 9, 3 daha 12, 3 daha 15 lira vermiş. Şöyle yapalım. Nedir? 5 tane, 5'erli grup 5 tane. Her grup 3 liraymış. 5 çarpı 3'ten 15 tane. 15 lira veriyor. Ayşe'lerin evi apartmanın 3. katındadır. Her katta 8 basamak vardır. Ayşe'nin evine gitmek için kaç basamak çıkar demiş. 3. katta ise her basamakta 8 tane varsa grup sayısı 3. 3 çarpı 8'den 24 tane basamak var. Ferhat her gün 5 sayfa kitap okuyor. 9 günde grup sayısı 9. 9 çarpı 5'ten 45 sayfa kitap okur. Bir kutuda 6 yumurta varmış. 5 kutuda grup sayısı 5. 5 çarpı 6'dan 30 yumurta vardır. Cevabımıza. Bir tanesi 3 lira olan kremadan 5 tane grup 5. 5 çarpı 3'ten 15 lira öder. Bir otobüste 9 koltuk var. Her koltukta 2 yolcu. Grup sayısı 9.
9 çarpı 2 18 yolcu. Aşağıdaki çarpma işlemini yapınız. Çarpım sonucunuzla aynı olan çiçekleri belirten renklere boyayınız diyor. Çarpım 3 kere 2 6. Neymiş? 6. 3 kere 3 9. 3 kere 6 18. 3 kere 7 21. 3 kere 4 12. 3 kere 5 15. 3 kere 8 24. 3 kere 9 27. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? 6'yı buna boyuyorsunuz. Nedir? Bu renkleri boyayın bunları. 6 nerede? Burada. Evet 6 burada. 9 nerede? 6'ları buna boyuyorsun. Yani bu renkleri boyayın. Bunları sayıları bunlara boyayın bu renklere. Nedir? 18, 27, 18. 18'ler hangi renge? Bu renge boyanacak. 24'ler hangi renge boyanacak? 24 nerede? Bu renge boyanacak. Evet. Boyama işini siz yapıyorsunuz. Doğal sayılarla bölme işlemi diyor. Aşağıdaki sorulara görsel göre cevaplarını demiş. Kelebekler üçerli gruplara ayrılırsa kaç grup oluşur? Evet, kelebekler üçerli gruplara ayıracağız. Ayıralım. 1 grup, 2 grup, 3 grup, 4 grup, 5 grup. Kaç grup oluşuyor? 5 tane grup oluşuyor. Kelebekler beşerli gruplara ayrılırsa kaç grup oluşur demiş. Üçerli gruplara ayırdık. 5 tane grup var. Beşerli gruplara ayırırsak 3 tane çıkacak. Şimdi beşerli gruplara ayıralım. Şimdi neydi? 5 gruptu. Beşerli gruplara ayıralım. Birinci beşerli grubumuz. İkinci beşerli grubumuz. 3 tane grup oluşuyor. Şimdi etkinlik 20 tane sayı çubuğu diyor. Sayma çubuklarını ikişerli gruplarınız. Yani 20'yi ikişerli gruplara ayırırsak 10 grup oluşacak. Kaç grup oluşur? 10 tane grup oluşur. Aynı şekilde dörderli gruplara ve beşerli gruplara ayırıp kaç grup oluştuğunu bulunuz. 20'yi dörderli gruplara ayırırsak 4, 8, 12, 16, 5 grup oluşuyor. Beşerli gruplar arasında 5, 10, 15, 20, 4 grup oluşur. 5 grup, 4 grup oluşur. Grup oluşur. Aşağıdaki örneği inceleyelim. Çetin'in bilyelerinin nasıl gruplandığına bakalım. 20 tane bilyen vardır diyor. 20 tane bilyesi varmış. Bilyelerimi 5'e de gruplara ayırdım. 5, 5 ne yaptı? 5, 5 yani 5, 5, 5 kaç grup oluştu? 4 tane oluştu. 5'e de gruplara ayırdı. 4 grup oluştu. 4 kere 5, 20. 12 arkadaş yapacakları bir etkinlik için önce ikişerli sonra da üçerli grupları oluşturacaklardır. İkişerli gruplara ayrıldıklarında kaç grup olduklarını bulalım demiş. Şimdi bakalım birinci grup 2, 3, 4, 5, 6 ikişerli gruplar ayrılınca 6 grup oluşuyor. Üçerli gruplar ayrıldı. 3, 3 ayrılınca 3, 6, 9, 12 yani 4 tane grup oluştu. Kaç grup oluştu? 4 grup. 16 tane kalemi 4 öğrenci eşit olarak paylaştıralım. Öğrencilerin her birine kaçar kalem düştüğünü bulalım. Evet. Ne yapıyoruz? Şimdi 16 tane kalem vardı. Herkese birer tane verdik. 4 kalem gitti. 12 kalem kaldı. 12 kalemden de hepsine birer tane verdik. İkişer kalem oldu. Nedir? Kalan kalem 8'dir. Herkesin ikişer kalemi oldu. Birer tane verdik. Birer tane verdik. İkişer tane oldu. Birer tane daha veriyoruz. Ne yapıyoruz? Kalem sayısı 8'de. 4 tane daha verdik. 4 tane kaldı. Herkesin üçer kalemi oldu. Son dörderli grubu da birer tane daha verdik. Kalem kalmadı. Herkesin kaçar kalemi oldu? Dörder kalemi oldu. Bir kalem, iki kalem oldu. Üç kalemi, dörder kalemi. Yani 16 kalemi 4 öğrenciye her birine dörder kalem düşecek olarak dağıtılmış oluyor. 16'dan 4'ü ard arda çıkardık. Sıfıra ulaşana kadar 4'e çıkarma işlemi yaptık. Eşit paylaşım sonucunda her bir öğrenciye 4 tane kalem düştü.
Üç arkadaş aşağıdaki 18 bilgiyi eşit olarak paylaşıyorlar. Evet. Arkadaşların her birine kaçar bile düşer. 18 bilyeyi paylaşıyorlar. Ne yapıyorlar? 18'inden 3 tane çıkardık 15. Bu birinci paylaşım. Bir tane düştü herkese. İkinci paylaşımda 3 daha çıkardık 12. 3 daha çıkardık 9. Üçüncü paylaşım 4. 3 daha çıkardık 6. 3 daha çıkardık 3. 3 daha çıkardık 0. Kaç defa paylaşım yaptı? 6. Demek ki her bir öğrenci 6 tane kalem düşmüş. Her birine 6 kalem düşmüş. Bölme işlemi eşit şekilde paylaşmanın veya gruplara ayırmanın kısa yoldan yapılışıdır. 16 elmayı tabakların içine çizerek eşit olarak paylaşınız demiş. Her tabakta kaç elma olduğunu boşluklara yazınız. Her tabakta ne olacak? 4'er elma olacak. Kaçar gruba ayıracağız? 4'e. Yani 4, 4 tane olacak. Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hepsine birer tane. Ne yaptım? Birer elma çizdim. Ne yaptık? Birer elma verdik hepsine. Sonra hepsine birer elma daha vereyim. Evet. Hepsine birer birer dağıtıyoruz elmaları. Sonra birer tane daha vereyim. Sonra birer tane daha verdim. Elma kalmadı. Yani hepsine 4'er tane düştü. Kaçar tane düşmüş? 4 tane. 9 tane ördeği üçerli gruplara ayırınız demiş. Grupları yuvarlak içine alarak boyayınız. Üçerli gruplara ayıralım. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Her grupta 3 tane çıkıyor. Ördekler üçerli kaç gruba ayrıldı? 3 tane. 12 tane çileği ikişerli gruplara ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane grup oluştu ikişerli. Aşağıdaki kalemlikleri eşit olarak paylaştırınız. Her bir kalemlikte kaçar kalem olduğunu bulalım. 3 tane nedir? 3 tane. Ne yapıyoruz? Paylaştıralım. Önce birer tane. Bir kalem, bir kalem, bir kalem. Bir kalem daha, bir kalem daha, bir kalem daha. Bir kalem daha. Bir. Birer tane daha dağıtalım. Bir buna, bir buna, bir buna. Birer tane daha dağıtalım. Evet. O zaman ne çıktı? Evet. Toplam kaç kalem varmış? 15 kalem varmış. Toplam 15 kalem varmış. 15 kalem. Her birine beşer tane düştü. Kalemleri çizgiyle gösterdim ben. Her birine beşer tane kalem düştü. Elif ve Emel 14 kurabiyeyi eşit şekilde paylaşmışlardı. Her birine kaçar kurabiye düştüğünü ardarda çıkarma işlemi yaparak bulalım. Kaç grup oluşacak? 14'ten nedir? Emel ikisi 2. 14'ten 2 çıktı. Ne yaptı? 12. 12'den 2 çıktı. 10. 10'dan 2 çıktı. 8. 8'den 2 çıktı. 6. 6'dan 2 çıktı. 4. 4'ten 2 çıktı. 2. 2'den 2 çıktı. 0. Kaç grup var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani her birine 7 tane düştü. 7 tane. 7 tane düştü her birine. Tane. 20 portakalı 5 tabağa eşit olarak paylaştırdığımızda her tabakta kaç portakal vardır? Bakalım kaç grup oluşuyor. 5 tabağı nedir? 20'den 5 çıktı 15. 15'ten 5 çıktı 10. 10'dan 5 çıktı 5. 5'ten 5 çıktı 0.
4. Yani 4 defa 4 grup oluşuyor. Her birine 4 tane dağıtılıyor. Kaç tane dağıtılıyor? 4. Birinci 1, 2, 3, 4, 5. 5 tabağa böldük. Her birine 4'er tane düşüyor. Boş bırakan yerleri dolduralım. Eşit şekilde paylaştırmanın veya gruplara ayırmanın kısa yoldan yapılışına bölme deniyor. Ne deniyor? Bölme işlemi deniyor. Bölme işlemi ard arda çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. 18 tavşan üçerli gruplara gruplara ayrıldığında, gruplandırıldığında kaç grup oluşur? Üçerli gruplara ayıracağız. Şimdi 18 üçerli gruplara ayırırsak 6 tane oluşuyor. 6 grup oluşuyor nedir? Üçerli gruplara ayırdığımızda 6 tane oluşuyor. 1, 2, 3, grup, 4 grup, 5 grup. Kaç tane oluştu? 6 tane grup oluştu. Aşağıdaki görsel inceleyiniz noktalı yerlerde olduğunuz demiş. Kelebekler üçerli gruplar arasında kaç grup oluşur? Üçerli gruplar ayıralım. 1, 2, 3, 4. Kelebekler dörderli gruplar arasında kaç grup oluşur demiş. Şimdi dörderli gruplar ayıralım. 1, 2, 3. 3 tane oluştu. Kelebekler ikişerli gruplar arasında kaç grup oluşuyor? Ona bakalım. İkişerli gruplara ayırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bölme işlemi yapalım diyor. Aşağıdaki soruyu görsele göre cevaplayınız demiş. Ramazan dede ağaçtaki armutları toplayıp torunları Aylin ile Cemile eşit olarak paylaştırmak istiyor. Ramazan dede torunlarına kaçar tane armut vermelidir? O zaman armutları saymamız lazım. Kaç tane armut var? İki torunla ne yapacak? Eşit olarak paylaştırmak istiyor. 2 2 paylaştıralım. 1 grup, 2 grup, 3 grup, 4 grup, 5. grup, 6. grup, 7. grubu bulalım. 8. grup, 9. grup. Evet. Kaç tane armut vermelidir? Şimdi kaç grup oluştu? 9 grup. Her birine 9 tane armut verecek. 9 kere 2 18. 18 tane armut var. Dörderli grupla oluştunuz demiş. Kartonlarınıza 12 tane elma çiziniz demiş. Kartona yaptığınız elma şekillerini önce 2 kişi, sonra 3 kişi, sonra da 4 kişiye paylaştığınız her paylaşımda kaçar elma olduğunu bulunuz. Şimdi 12 tane elmayı ikişerli grupları 2 kişiye bölersek 6 tane. Her birine 6 tane. 3 kişiye bölersek her birine 4 tane. 4 kişiye bölersek her birine de 3 tane elma düşecek. Kaç tane düşecek? 3 tane düşecek. Her paylaşımda kaç elmanız olduğunu söyleyiniz. Evet. Paylaştırdık. Bu şekilde düşecek. Yukarıdaki arılar iki çiçeğe eşit olarak konmuşlardır. Her çiçeğe kaç arı konduğunu bulalım diyor. Yani 2 2 gruplandıracağız. Çiçeklere kondular. Kondular. 2 2 böldük. Her birine 4 arı düştü. Kaç arı düştü? 4 arı. 4 grup oluştu. Peki bunu bölmeyle nasıl yapacağız? Çıkarmayla. 4 grup oluşuyor. 8'den 2 çıktı 6. 6'dan 2 çıktı 4. 4'ten 2 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. 4 defa paylaşıldı. Her birine 4 tane düştü. Arda arda 4 kez çıkarma işlemi yaptık burada. Bir de bölmeyle yapalım. Toplam 8 tane arı var. 8'i 2 gruba böleceğiz. 2'ye böleceğiz. Bölünen sayı 8. Bölen sayı 4. 4 kere 2 8. 8'de 2 kaç defa var? 4. 4 kere 2 8. Çıkardık 0. Bu da bölüm. Bu da kalan oluyor. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Neymiş? Bölünen, bölen. Neymiş? Bu da bölüm oluyor. 4'te bölüm oluyor. 8'i 4'e 2'ye böldük. 4 çıktı.
Bilgi bulutu bölme işlemi arda arda çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Bölme işlemini neyle gösteriyoruz? Şu sembolle gösteriyoruz ya da bu şekilde gösteriyoruz bölme işlemini. Nermin 12 boncuk kullanarak 3 tane bileklik yapmak istiyor. Nermin'in her bileklik için kaçar boncuk kullanacağını bulalım demiş. 3 tane bileklik. Her seferinde 3 tane çıkacağız. 12'den 3 çıktı 9. 9'dan 3 çıktı 6. 6'dan 3 çıktı 3. 3'ten 3 çıktı 0. 4 grubu oluştu. Her bir boncuk için 4 tane kullanacak. Ne yapacak? O zaman bölmeyle yapalım. 12 toplam boncuk sayısı 3 gruba bölecek. Yapılacak bileklik sayısı 3. 12 3'e böldük 4. 4 kere 3 12 0. Her bileklik için boncuk sayısı 4. 12'yi 3'e böldük 4. Bölünen 12 bölen 3 bölüm 4. Yukarıdaki 16 çiçeği 4 vazoya eşit şekilde paylaştıralım. 4 4 çıkarmayla yapalım önce. 16'dan 4 çıktı 12, 12'den 4 çıktı 8, 8'den 4 çıktı 4, 4'ten 4 çıktı 0. 4 tane grup oluşuyor. Yani her bir vazoya 4 tane düşüyor. Bölmeyle yapalım. 16'yı 4'e bölelim. 4 kere 4 16. Yani 0 kaldı. Bölünen 16 bölen 4 bölüm nedir? Vazoya düşen çek sayısı 4. Her bir vazoya 4 tane çek düşüyormuş. 4, 8, 12, 16. Nedir? 16'yı 4'e böldük. 4 her bir vazoya 4 tane düşüyor. Şimdi çalışalım diye aşağıdaki bölme işlemini yapınız demiş. Bölme işleminin terimlerini yazınız demiş. Nedir bu? Bölünen, bölen, bölüm. 16'yı 4'e böldük. 4 4 kere 4 16 0 0. Bölünen, bölen, bölüm. 18'i 2'ye böldük 9. 9 kere 2 18. Kalan nedir? 0. Onu 5'e böldük. Bölünen, bölen, bölüm. Onu 5'e böldük 2. Bölünen, bölen, bölüm. 12'yi 3'e böldük 4 yaptı. Aşağıdaki bölme işlemi yapınız. 10'u 2'ye böldük 5. 5 kere 2 10. 0 0. 8'i 4'e böldük 2. 2 kere 4 8. Kalan 0. 6'yı 12'yi 2'ye böldük 6. 6 kere 2 12. Kalan 0 0. 9'u 3'e böldük 3. 3 kere 3 9. Kalan 0. 6'yı 2'ye böldük 3. 3 kere 2 6. Kalan 0. 15'i 3'e böldük 5. 5 kere 3 15. Kalan 0. 16'yı 4'e böldük 4 kere 4 16. Kalan 0. 18'i 3'e böldük 6. 6 kere 3 18. Kalan 0. 25'e böldük 4. 4 kere 5 20. Kalan 0. 15'i 5'e böldük 3. 3 kere 5 15. Kalan 0 oluyor. Aşağıdaki bölme işlemini yapınız. 5'i 5'e böldük 1. 18'i 3'e böldük 6. 12'yi 4'e böldük 3. 4'ü 2'ye böldük 2. 11'i 3'e böldük 7. 15'i 3'e böldük 5. 8'i 4'e böldük 2. 16'yı 4'e böldük 4. 10'u 2'ye böldük 5. Aşağıdaki her bir işlemin hangi probleme ait olduğunu bulunuz. Boş bırakılan kareli alanlara doğru işlemleri yazınız demiş. Şimdi ne diyor? Sinan 15 tane bilyeyi 3 arkadaşına eşit olarak paylaştırdı diyor. Her arkadaşına kaç bilye düşer? 15'i 3'e bölecek. 15'i neye bölecek? 3'e bölecek. Her bir arkadaşına 5 tane düşüyor. Bir at çöpündeki atların ayak sayılarının toplamı 20'de çıktı. Kaç at vardır? Toplam ayak sayısı 20. Her atta 4 ayak var. 4'e böleceğiz. O zaman 5 tane at var. Günde 2 bardak portakal suyu içen Şenay 18 bardak portakal suyunu kaç günde içer? Her gün 2 tane içiyor. 18'i 2'ye bölelim. 9 tane içiyormuş. 9 günde içiyormuş. Acaba öğrendik mi diyor. Doğru yanlış soruları. Bölme işleminin terimleri bölünen, bölen ve bölümdür. Doğru. Birisi doğru. 15'i 3'e böldük 5 işleminde nedir? Bölüm 15'tir demiş. Hayır, bölünen 15 yanlış. 16'yı 4'e bölmüş 4 işleminde bölünen 16'dır doğru.
20'yi 5'e bölmüş 4 işleminde bölüm nedir? Bölen 15 bölüm değil. Yanlış. Aşağıdaki ardışık çıkarma işleminin bölme işlemi şeklinde gösteriş hangisidir? Şimdi nedir? 3'e böleceğiz. 15'i 3'e böldük. Cevabımız A olacak. 15'i 3'e böldük. 5 grup oluşuyor. 1, 2, 3 neymiş? Kaç grup? Pardon 18'i 3'e böleceğiz. 15'i değil. Yanlış aldık. 18'i 3'e böleceğiz. 6 grup oluşuyor. 6 kere 3 18. Yani ne oluşuyor? Cevabımız B. 20 kalem bir grup öğrenciye dörder paylaştırılıyor. Bu grupta kaç öğrenci var? 20'yi 4'e böleceğiz. 4'e bölersek bu grupta 5 kişi var. 15 fındık 3 çocuğa paylaştırılıyor. Her çocuğa kaç fındık düşer? 15'i 3'e böleceğiz. 5 defa var. Cevabımız A. Bir fırıncı ihtiyacı olan iki ailenin günlük ekmek ihtiyacını karşılıyor. Her gün 8 ekmeği iki aileye eşit şekilde paylaştırılıyor. Her bir aileye kaçar ekmek düşer? Evet, 8 ekmeği iki aileye paylaştıralım. 2'ye bölelim, 4 tane düşer. Sizce adaletli bir paylaşım olmuş mudur diyor. Şimdi ihtiyacı olan iki ailenin günlük ekmek ihtiyacını karşılıyormuş. Her gün 8 ekmeği diyor iki aileye paylaştı. Eşit paylaşım. Adaletli bir paylaşım olmuş mudur diyor. Paylaşım eşittir ama adalet olması için nedir? Ailelerin kişi sayısının eşit olması lazım. Kişi sayısı fazla olanına daha fazla ekmek verilmesi lazım. Ailede kişi sayısı az ise ona daha az ekmek verilmesi lazım. Kişi sayısına göre dağıtım yapması lazım. Sizce aileler oluşturan birey sayıları farklı olsaydı adaletli bir paylaşım olur muydu? Birey sayıları aynı olsaydı 4'er ekmek eşit ve adaletli bir paylaşım olmuş olurdu ama şimdi kişi sayısı fazla olsaydı bir ailede o zaman adaletli bir paylaşım olmazdı. Eşit bir paylaşım olurdu ama adalet olmazdı. Adalet nedir? Ee, Her bir kişiye eşit ekmek düşmesi lazım. Yani bir ailede 5 kişi var, bir ailede 4 kişi var ise 4'er ekmek verirsek bu adaletli olmaz. O zaman ne yapmalıyız? Yani fazla olana fazla ekmek vermeliyiz. Yani ailede kişi sayısı fazlaysa ona daha fazla ekmek vermeliyiz. Ünite değerlendirme sorularımız, doğru yanlış sorularımız var. Eşit şekilde paylaşmanın kısa yoldan yapılışı bölme işlemi denir. Çarpma işlemi denilmez. Yanlış. Bir sayının sıfır ile çarpımı daima sayının kendisine eşit daha eşit. Sıfır eşittir. Yanlış. Nesneyi eşit şekilde gruplara ayırmak bölme işlemidir. Doğru. Çarpma işlemi terimleri aynı olan çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır demiş. Bu bölme işlemi nedir? Çarpma değil. Bu bölme işlemi. Yanlış. Çarpma işleminin sembolü x'tir. Doğru. Aşağıdaki cümleleri boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz diyor. Bölme işlemi ard arda nedir? Ard arda çıkarma işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Bir sayının 1 ile çarpımı sayının kendisine eşittir. Bölme işlemi nokta nokta işaretiyle gösterilir. Bu işaretle gösteriliyor. Çarpma işleminin terimlerinden nokta nokta çarpma işleminin en büyük sayıdır demiş. Ne demiş? Çarpma işleminin terimlerinden nedir? Nokta nokta çarpma işleminde en büyük sayıdır demiş. Bakalım nedir diyor. Çarpım nedir? Buraya çarpım yazacağız. 15'i 3'e bölmüş 5 işleminde 15 bölünen sayıdır. Bölünen sayıdır. Aşağıdaki soruları doğru cevaptan noktalı ileri yazınız demiş. 2 çarpı 3 işlemi toplama ile gösteriniz demiş. Nedir? Nedir? 2 tane grup var içeride. 3 artı 3, 6. Yukarıdaki çiçekler dörderli gruplara ayrıldığında kaç grup oluşur? Dörderli gruplara ayıralım.
Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, dördüncü grup. 4 tane grup oluşuyor. Beren onu 5'e böldü ve sonucu 2 buldu. Beren'in yaptığı işlemde bölünen kaçtır? Bölünen 10'dur. Bölen 5, bölüm ise 2. 6 artı 6 artı 6 artı 6 toplama işleminin çarpma işlemi şeklinde gösterelim. Kaç tane grup var? 4. 4 çarpı 6'dan 24 yapıyor. 3 çarpı 8 24 işleminde 24 sayısı çarpmanın hangi terimidir? Nedir? Çarpımdır. Neydi çarpmanın terimleri? Onlara bir bakalım. Şimdi çarpma işleminde çarpanlar var. Sonucu ise çarpım oluyor. 24 sayısı çarpım oluyor. Çarpım. Çarpanlar 3 ve 4. Çarpım ise 24. Aşağıdaki soruları dikkatlice okuyunuz. Doğru cevabı yuvarlak içerisine alınız demiş. Aşağıdaki problemlerden hangisi 9 çarpı 3 27 işlemiyle çözülemez demiş. Şimdi Selim günde 3 sayfa kitap okuyor. 9 günde kaç sayfa kitap okur? 9 kere 3 yani 9 günde nedir? 9 grup var. 9 kere 3'ten 27 bu çözülür. Bu nedir? Çözülür. Bunda problem yok. 3 inekten her biri günde 9 litre süt veriyor. 3 inek toplam kaç litre süt verir? 9 çarpı 3'ten yine 27. 9 grup var. Bu da çözülüyor. Sinem 9 tane fındığı 3 arkadaşın eşit olarak paylaştırıyor demiş. Her birine kaç fındık vermiş olur demiş. 9 tane fındığı 3 arkadaşına paylaştırılıyor. Burada bölme işlemi yapacak. 9'u 3'e bölecek. 3. Yani bu onunla ilgili değil. Sınıfımızda 20 öğrenci var. Her sırada 2 öğrenci olduğuna göre sınıfta kaç sıra vardır? 20 öğrenci varmış. Her sırada 2 öğrenci. 2'ye bölelim. Kaç sıra varmış? 10 tane sıra varmış. Yukarıdaki ardışık çıkarma işleminin bölme işlemi şeklinde gösteriş hangisidir? Nedir? 20'yi 4'e bölecek. Pardon 20 diyorum. 12'yi 4'e bölecek. 4'erli gruplara bölecek. 4 4 çıkarınca 12'yi 4'e bölecek. Sonuç 3 grup. Kaç grup var? 3 grup var. 12'yi 4'e bölecek. 3. Yukarıdaki çarpma işleminde üçgen veya karenin içine hangi sayılar gelmelidir? 7'yi neyle çarparsak 28 yapar? 4 ile. 4'ü neyle çarparsak 28 yapar? 7 ile. Yani ne gelecek? 4 ve 7 gelecek. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin hangisinin sonucu farklıdır? 5 kere 0 0. 5 kere 0 nedir? 0'dır. 3 kere 1 3. 0 kere 6 0. Hangisi farklı? B. Evet. 5. ünitemiz, 4. ünitemizi bitirdik.